Soghi luar biasa. Kadhârina soghi napa-napa polè aberri' pendapat, ghân aterram bhâi bi' orèng langsung èyèngghi. Sè soghi nèka mon ètèngghângan para rabu, mon takellem soghi nèka tadâ' faidana. Jhâ' rèngan mangkèn alam dhunnya, ya dhunnya sè èkaparlo. Ghânjhârân, ta' paraddu mangkèn. Ta' paraddu kènèngan. Jhâ' rèngan bânnè alam ghânjhârân, alam dhunnya. Mangkana sè paraddu mangkèn dhunnya. Bujel ta' paraddu, sè paraddu ghânjhârân. Ghi' ta' paraddu, ta' parcajâ. Ngoddi sampèyan ka toko marèna. Buk, bherrâs 2 kilo, majârâ tahlil kèdhi'. Tandhâ. Mangkana ghulâ bân sampèyan mangkèn ka ghânjhârân nèka sengka, polana ghânjhârân ghi' ta' èkaparlo. Dhâddhi mon karo kabâlâ, muslimin muslimat torè berjamaah sholat, ghânjhârân èpon 27 dârâjhât. Parcoma makè kabâlâ 28. Apa-napa? Ghi' ta' èkaparlo. Bhâjâng sobbhu berjamaah, la atau walau habwa. Jhâ' sakènga tao ghânjhârân sobbhu berjamaah, makè tadâ' sokona aghârsek ka masjid. Ghulâ bân sampèyan polana ghi' ta' parlo ghânjhârân, bhunten ta' parlo. Coba, rèng bhâjâng sobbhu berjamaah nèka jhâ' berri' ghânjhârân. Pengumuman, pengumuman, pasèra sè abhâjâng sobbhu berjamaah ka Masjid Arè' Lancor, maka palèmana bhâkal èberri' pèssè 3 juta'an. Billahi, makè dâri Bhângkalan rombongan bhâjâng ka Mekkasân. Abâ' tang ètepènè BLT sè soghi adaftar malarat sampèyan. Ètepènè BLT jhâ' makè sè soghi adaftar malarat. Wah, 3 juta. Apa napa alemma? Kèng saamponna sèdhâ ghulâ bân ajunan, bujel ta' paraddu, dhunnya ta' paraddu. Apa napa? Alemma ampon bânnè alam dhunnya, ampon alam barzakh para rabu. Mangkana ca'èpon Kè Syair, ana' bân binè akompol, bhâlâ sè jhâu èsosol. Èsabâ' ka lèncak bungkol, ka kobhurân mayyit èpèkol. Dhunnya bânnya' tadâ' sè nyanthol, èdina ètorot bungkol. Marghâ dhunnya mayyit ètokol, ana' arebbhu' colo' apol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Shadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan. Sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Muntaha Umar. Ajunan sè molja Kiai Haji Adnan Baisuni. Ajunan Kiai Muhammad Khatib. Kiai Mambaul Irfan. Ajunan Kiai Muhammad Laili Raqib. Kiai Anwari Ahmad. Ta' kalèp ajunan Kiai Rafiuddin, S.Ag. Wa man indahum minal ulama, sadhâjâ ghuru-ghuru ngajhi, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren sè hadir, nyo'on sapora manabi bâdâ asma sè ta' èsebbhut karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ, karna dân kaulâ ta' onèng asma secara rinci, sehingga meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci tong-sèttong, nyo'on sapora bân ta' ngorangè ta'zim hormat bhâdhân kaulâ dâ' ajunan sadhâjâ. Tokoh masyarakat, para seppo pini seppo. Sahibud Da'wah èngghi ka'dinto Ibu Nyai Susmiati sareng Mas Ahmad Fauzi bân sadhâjâ para rabu, para undangan, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin, haqqul yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempatan mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir apolong alèngghi dâlem kabâdâ'ân sehat. Lebbi-lebbi apolonga kaulâ ajunan sa'at samangkèn alako to'at. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan ta' coma apolong è dhunnya bisaos, tapè sampè' ka akhèrat kaulâ bân ajunan pagghun èpapolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi, kalabân shalawat bân salam ka'dinto samoghâ'â dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan sè akompol è malem samangkèn èbhâkta bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'atta. Sehingga kalabân syafa'at ka'dinto kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka. Kalabân syafa'at ka'dinto kaulâ bân ajunan bhâkal maso' sowarghâ bi ghairi hisab. Amin, Allahumma amin. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ajunan Ghustè Kanjeng Nabi anyata'aghi bahwa orèng sèdhâ ka'dinto padâ bân orèng takellem è tengnga tasè'. Sè partama, para rabu, dâri dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Mal mayyit fi qabrihi illa kal ghariqil mutaghawwis." Manabi Imam Nawawi bin Umar Al-Jawi, "Kal ghariqil mutaghawwas." Padâ bân orèng takellem è tasè'. Orèng takellem ka'dinto sè partama, para rabu, tadâ' manfaat bân faidana kaulâ bân ajunan status bân kondisina sè bâdâ è dhunnya nèka. Papèlaghi kellar kaulâ bân ajunan. Mon sepeda motor èpèkol èkadhibi'i mabâ. Kèng mon takellem, para rabu, kowat nèka tadâ' faidana. Pènter luar biasa. Tapè sè pènter nèka mon è tèngghângan, mon takellem nèka pènter nèka tadâ' faidana. Soghi luar biasa. Kadhârina soghi napa-napa polè aberri' pendapat, ghân aterram bhâi bi' orèng langsung èyèngghi'i. Sè soghi nèka mon è tèngghângan, para rabu, mon takellem soghi nèka tadâ' faidana. Maka Nabi, Kanjeng Nabi, orèng sèdhâ nèka kal ghariqil mutaghawwis. Orèng sèdhâ nèka padâ bân orèng takellem. Takellem nèka, para rabu, sè kellar ta' afaida kellarra, sè pènter ta' afaida pènterra, sè paraddhu ta' afaida paraddhuna, jabatan ta' afaida jabatanna. Adâ' paraddhuna kabbhi. Sè paraddhu coma sèttong ketika takellem, ban bekkas. Kan nèka karo sè paraddhu. Dhâddhi orèng sèdhâ bi' Kanjeng Nabi èpadhâ'aghi, "Mal mayyit fi qabrihi illa kal ghariqil mutaghawwis, yantadhiru da'watan talhaquhu min abin aw ummin aw akhin aw sadiqin lah. Fa idza lahiqathu kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha." Orèng sè sèdhâ nèka padâ bân orèng takellem. Orèng takellem nèka tadâ' faida ghâlânon. Kaulâ bân ajunan ghi' odi' nèka enga' napa'a saos. Nyo'on sapora, nyo'on sapora. Kholil Yasin nèka ca'na orèng ustad, para rabu. Kèng mon matè ambu sè dhâddhi ustad. Haram ta' osa matè, kalènger bâdâ kèra bâdâ ngonjhâng ka ghulâ. Kholil Yasin nèka ca'na orèng ustad. Kaulâ dâteng ghellâ' asalaman kabbhi. Maso' ka dâlem kobhur, ta' kèra, pas malaèkat pas no'-ngono'. Ta' langkong, Tad. Mè' entar ka dâlem kobhur. Jhâ' entar ka Mekkah, bâ kaulâ maso'a ka Arafah, èbuwâng ka Jeddah. Majâlâ ghellâ' kaulâ cermet nèka. Mon è kanto, obu jhâ' sakèng apa padâ è kanto pagghun paraddhu para rabu. Dâpa' ka Arab, ta' paraddhu, Ka'. Obu jhâ' sakèng kanto kan salaèn ètendhâng ka Jeddah. Oh, Kè Holil, ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Dâ' èbuwâng kabbhi. Sè laèn awukuf è Padang Arafah, ghulâ awukuf è padang pasir. Wis, ghân Mekkah. Ghellâ' non è kanto kèyaè rajâ, parajâi kèyaèna kanto, ngoddi atawaf ka Baitullah, èdâ' rèng celleng sokona. Mon ghân Mekkah bhâi èlang status, pas dâ' remma ghâlem kobhur, para rabu. Pas dâ' remma ghâlem kobhur. Ghâlem kobhur bâdâ pertanyaan, ennem pertanyaan. "Man rabbuka, wa man nabiyyuka, wa ma imamuka, wa ma dinuka, wa ma kiblatuka, wa ma ikhwanuka." Ennem pertanyaan nèka ètanya'aghi. Sèra sè bisa ajâwâb? Mon sè bisa ajâwâb orèng pènter, ghellâ' non para rabu, ustad bân bhindhârâ maso' sowarghâ kabbhi. Ghulâ bân ajunan sè ta' nèng-onèng rè naraka kabbhi. Tapè bhunten, ternyata sè bisa ajâwâb bânnè orèng sè andi' èlmo. Bânnè orèng sè pènter. Bhunten, pasèra? Orèng sè amalla soleh, orèng sè lakona bhâghus, makè andi' èlmo kèng mon lakona ta' bhâghus, ta' kèra bisa ajâwâb. Makè la ta' onèng, ghellâ' non, ta' onèng ponapa è dhunnya. La ta' tao ponapa. Budhu la, awam, kèng lakona bhâghus, ibadana luar biasa. Mon Ajum'at, Kemmis la mangkat. Umpama, umpama. Kèng mon è kanto bâdâ, kèng binèna duwâ' nèka èngghi. Ghulâ ghi' bhuru la èsebbhut dâri Pamekasan, mon pas mandhi abinè polè ghânèka. Ajunan ghi' bhuru sè. Sènga' ta' tanggung jawab ajunan. Bâ, mon masalah nyarè makè ghulâ bisa, kan binè' sè è roma, embiyan marèn sè èkabâlâ bi' ghulâ. Soalla mon ghulâ napa-napa ollè binè duwâ', makè binè empa' ghulâ ghellem, kèng sè è roma ta' endâ' sakalè. Jhâ' makè bi' ghulâ èkabâlâ, èberri'i kètab budiyânna pajunganna emmas, abuwâ pajunganna dâun jhâtè, ko. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâh, ma' mon nyellem ghuwâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu. Bâ, ma' nyamanan ghi' bhuru sè adâ'ân, no. Oh, ghi' iyâ, Bâ. Tèghâl dântè'. Thank you, Kak. Ma' lè padâ tekka hajat, tuan rumah lè tekka hajat, ghulâ bân ajunan padâ tekka hajat. Nah? Cop-copna mèrèng. Pola kèng korang dâlem sè ècopaghi. Bâh, bânnè cop. Cop-copna mèrèng. Koca'na mèrèng. Nah, mau bâdâ helikopter bhâreng. Salatullah, salamullah, dawam ala nabi khairil mursalin. Sambil alusan tuh becek lagi. Salatullah, salamullah, dawam ala nabi khairi syafi'ina. Torè, sambi reng-sareng. Salatullah, salamullah, dawam ala nabi khairil mursalin. Salatullah, salamullah, dawam ala nabi khairi syafi'ina. Salatullah atas ajunan Ghustè Nabbhi sè jhâ' moljâ'ân. Sadhâjâ asokkor dâ' ka Pangèran, ngaghungè Nabbhi akadhi ajunan. Shalatullah salam dawam 'ala nabi khairil mursalin. Shalatullah, salamullah, dawam 'ala nabi khairi syafi'ina. È ka'dinto bâdâ parkompolan sabhâlâ'ân satarètanan, kèng nyoprè rahmat dhâri Pangèran, tor ngarep syafa'at dhâri ajunan. Shalatullah, salamullah, dawam 'ala nabi khairil mursalin. Shalatullah, salamullah, dawam 'ala nabi khairi syafi'ina. Malar mandhâr ollèya bâlessan. Amin. È sowarghâ neng-sennengngan. Amin. Ngoladhi dzat Ghustè Pangèran, tor bisa acabis dâ' padâ ajunan. Salam dawam 'ala nabi khairil mursalin. Shalatullah, salamullah, dawam 'ala nabi khairi syafi'ina. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad. Pon, marè ghi. Boh, èpasang polè ka lobângnga. Oke. Ah, odi' kabbhi, alhamdulillah. Kèng pola, mon sè è budi solap ajunan ènggi, mon nèka Yodi. Bhunten. Ta' napa? Torè. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi orèng sèdhâ ka'dinto para rabu bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, perbandingan sè persis dhâri Ghustè Kanjeng Nabi padâ bân orèng takellem. Sehingga orèng sè takellem, sè mangkèn kaulâ bân ajunan parlo dhunnya, kaulâ bân ajunan parlo emmas, mangkèn kaulâ bân ajunan parlo pèssè. Orèng takellem nèka jhâ' bherri' emmas. Mon pas takellem èbherri' emmas 4 kilo, matè, Ka'. Dhâddhi bânnè sajân odi', tapè sajân matè. Dhâddhi orèng sèdhâ nèka parlo dâ' ka bhântowan, tapè ta' sadhâjâ bhântowan nèka paraddhu dâ' ka orèng sèdhâ. Parlo dâ' ka bhântowan, tapè ta' sadhâjâ bhântowan nèka paraddhu. Mangkana, bi' Ghustè Kanjeng Nabi, carana nolongè orèng sèdhâ nèka èparèngè onèng, "Irhamu mautakum biddu'a." "Irhamu billasani," serra sampèyan kabbhi, "mautakum," dâ' orèng sèdhâna sampèyan kabbhi, "biddu'a," sè nomer sèttong kalabân du'a, "awis shadaqah," otabâ èsadhâkaè. Nèka carana nèser. Bâdâ tor kadhâng kadhârina nèser ka orèng sèdhâ. Kobhurrâ, Pa', èberri'i kobengkowan. Kobhurrâ, Pa', èberri'i lampu. Kobhurrâ, Pa', èberri'i kèjhing. Kadhârina nèser, kadhârina èsto ka sè sèdhâ, para rabu, akhèrra kobhurrâ èrabâdhi. Ca'èpon Kanjeng Nabi, bânnè sanèka carana nèser ka rèng sèdhâ, tapè "Irhamu mautakum biddu'a." Nèser nèka bâdâ carana. Abhânto orèng sèdhâ nèka bâdâ carana, karna ta' sadhâjâ bhântowan nèka paraddhu dâ' ka orèng sè sèdhâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Justru para rabu, èterrossaghina ghi. Ghellânon, ghellânon, jhâ' nèka pangajiân, kaulâ sering madheppa' setiap pangajiân. Justru kaulâ bân ajunan nèser ka sè sèdhâ, pas kobhurân nèka pas èbângon, pas èkeramik bi' ajunan, nèka bânnè macellep, bânnè masaè ka sè sèdhâ, justru nèka mapanas ka sè sèdhâ. Apa napa sebab? È dâlem kètab-kètab fikih nèka èdhâbuwâghi, kobhurân èbângon ka'dinto hokomma ètafsil, èrinci. Manabi tana, tana umum, kobhurân nèka èbângon hokomma haram. Manabi tana, tana pribadi, kobhurân nèka èbângon hokomma makro. Kecuali orèng soleh, kecuali wali-walina Allah, nèka bi' ulama èpakon bângon orèng sè aziyarowa ma'lè ta' èlang. Nèka neng kètab fikih, ghellânon, ghulâ ngabâlâ sanèka kobhurân sè la marè èberri'i keramik ta' osa dhu-beddhu. Dâggu' paèng èbâ'aghi rajâng paèng bungkar kabbhi. Bâdâ apa, Ka'? Arè marghâna conthongnga Holil sè ceramah malem. Napa dhing Holil sè èpo'-capo'? Nèka ghulâ abahas fikih. Ghellânon. Ta' osa li-ghuli. Makè kobhurrâ emba ghulâ padâ èsemmen. Kobhurrâ bapa' ghulâ padâ èsemmen. Kèng samangkèn bâgiyân sè ècapo' bi' dân ghulâ, kobhurrâ rèng seppo binè' dân ghulâ ta' èparèngaghi, ta' osa semmen. Karna sacara hokom fikih para rabu, kobhurân nèka cokop èpatènggiyân tanana dâri tana sè biyasa, èpakon pasèngè labin. Labin nèka bhâta. Dhâddhi bherri' korong kalabân bhâta, cokop patènggiyân, ta' osa bângon kalabân èparèngè keramik otabâ sejenis, ya. Apa-napa hokomma ma' ta' ollè kobhurân nèka èparèngè keramik, èbângon èsemmen mè' ta' ollè? Sanèka ca'èpon ulama. Ketika tana nèka wakaf otabâ tana nèka musabbal, kan tana nèka bâdâ duwâ', ada kemungkinan tana nèka wakaf otabâ mon bânnè wakaf musabbal. Napa bhidhâna? Mon wakaf nèka lakar èkoca'aghi, "Tang tana rè bi' ko' èwakafaghi nèka kobhurân," nèka wakaf nyamana. Mon musabbal nèka, adâ' kalimat wakaf, kèng la tana nèka la paèghâbây kobhurân molaè lambâ', nèka berarti tana musabbal, diperuntukkan untuk kobhurân. Mon tana nèka diperuntukkan kobhurân, berarti nèka milik umum para rabu, sèra'a bhâi ollè aghuna'aghi. Ketika bâdâ orèng sèdhâ pas èkeramik sèttong nèka, maka mon èkeramik nèka ca'èpon kètab nèka mu'abbad. Napa mu'abbad nèka? Selamanya, saterrossa pas èkaandi' bi' sè andi' kobhurân. Berarti ngèco' tana nèka, jhâ' rèngan tana untuk umum pas ngala' sakobhurân èkeramik, berarti nèka ngèco' tanana orèng sakobhurân. Mangkana haram para rabu. Karna kobhurân nèka secara Islam, ketika ampon ca'èpon ahlil khubrah, ahlil khubrah nèka orèng sè lakar membidangi di bidang masalah kobhurân, mon ollè 5 taon, cong, biyasana ancor mayyit. Maka kapan la ancor nèka ollè èkalè polè ghâbây kobhurân anyar. Ghâbây kobhurân anyar para rabu. Ka'dinto? Manabi ka'dimma? Èngghi sè saè lakar kadhi ka'dissa'. Sapora, sapora. Dhâggi' ghulâ madhâpa' sanèka bimban paèng nyangghu aliran nè bânnèyan ghulâ. Bhunten, parèksanè ka bâgiyân para ulama. Saka'dinto lakar dhâddhi kobhurân nèka mon la laju, ollè ghâbây kobhurân anyar, angka' polè, kèng mon mayyit ghi' bungkol, pabâli polè, karna nèka mon èli-ghuli nèka hatkan li hurmatil mayyit, arosak ka hormatna mayyit. Kèng mon la ancor ghâbây kobhurân anyar, sehingga kobhurân nèka makè tana nèng satanèyan nèka, nèka cokop sampè' arè kiyamat. Sè laju bungkar polè ghâbây kobhurân polè, sè laju bungkar polè ghâbây kobhurân polè. Mon ta' sanèka para rabu, apa yang terjadi? Ternyata mangkèn kakorangan lahan kobhurân nèka. Èngghi mon untuk Mekkasan, mon kadhi ghulâ Bhângkalan, ghulâ termasuk Bangladesh, Bangkalan Desa. Bâh, ghulâ nèka nyono', mon bâgiyân sè onèng ka compo' nèka, bâh, ghulâ nèka nyono' ka dâlem pelosok. Kèng mon èkabâlâ rèng ghunong, sampèyan ta' kèra parcajâ, polana mowa ghulâ nga' rèng Jakarta, dhâddhi bâk semacam. Ta' kèra parcajâ, ya. Ghulâ bhâi lo' parcajâ. Wah. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkèn kadhi Sorbhâjâ nèka kakorangan lahan kuburan. Apa napa sebab? Karena teknisnya tidak mengikuti apa yang telah diajarkan oleh syariat Islam. Sehingga kuburan nèka mangkèn kadhi Sorbhâjâ para rabu nangghing ngobângè. Nangghing ngobângè Sorbhâjâ nèka 3 juta. Dân ghulâ toman ka Banjarmasin, atanya è Banjarmasin nèka kuburan 8 juta. Ya Allah, jhâ' kuburan tèghâ 8 juta, è compo' ghulâ, kor la ghellem matè, Ka'. Makè mènta'a duwâ' èberri'. Sorbhâjâ Banjarmasin nèka sè ngalè nangghing bhâjâr, mon ta' èbhâjâr ta' èkalè. È compo' ghulâ ta' ghin bhâjâr, kor la berri' tao. Nangghing berri' pèssè. Ta' osa pala bâdâ kopi, angka'è kopi, pala bâdâ roko', pakalowarè roko'. Mon sampè' èkopi'i bânnè roko'è nèka nangghing lang-lang. Mon ta' èlang-lang èpadhâddhi somor kobhurânna. Nèka apa polè kaadâ' bhâi, kan? Polè kabulâ dâri Mekkasân ghellâ'. Oh, nèka tuan rumah? Oh, ta' langkong. Oh, mon tuan rumah lo' napa? Apa tako' dhi' ghulâ, tako' termos èpakalowar polè di mobil. Mon tuan rumah bebas dâ' remma apa, Mbak. Pola ngalla'aghi bhântal bân sapo' pola rèn-sarènan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi orèng sèdhâ ka'dinto para rabu, cara nèser bânnè kalabân abângon kobhurân, bânnè kobhurân èpasangè lampu, bânnè sanèka. Carana nèser dâ' ka orèng sèdhâ nèka bi' Kanjeng Nabi èparèngè onèng, biddu'a. Carana nèser nèka sèttong, bânnè ètangèsè, bânnè kobhurna èbângon, bânnè èparèngè lampu kobhurna, tapè kalabân èdu'aaghi. Nèka carana nèser dâ' ka orèng sè sèdhâ. La kadhi mangkèn nèka nèdu'aaghi nèka dâggi' bâdâ du'a. Ya, nèka dhi' ghulâ nèka. Bu, saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang lebbina. Bu, mon la kalowar kan la marè la nanè. Oh. Ta' langkong jhâ' pakalèro, mobil potè dhi' ghulâ, Ka'. Tako' teppa' ka mobil celleng bânnè ta' andi', ding. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi kalabân du'a nèka para rabu, kalabân èdu'aaghi. Ka'dinto carana nèser dâ' ka orèng sèdhâ. Cuman, ghellâ' non. Ka' kamma noro' aku la. Nah? Oh, kèng ghâgghâr nèko, kèng. Apa tako' adhâ'âr ka adâ' nèka, no? Sehingga orèng sèdhâ ka'dinto ketika èdu'aaghi, ketika èdu'aaghi ka'dinto para rabu, kadhi mangkèn, kan bâdâ du'a nèka dâggi', kan, ghi? Ketika èdu'aaghi, maka sè sèdhâ nèka pastè salamet, para rabu. Pastè salamet. Ghulâ bângal ngoca'aghi pastè salamet. Almarhum, Apa mesti dâjâ'ân ghi' jâgâl ghi'. Kalabân du'a nèka pastè salamet. Ma' bisa mastèyaghi salamet. Mangkana mangkèn tuan rumah Ibu Nyai Susmiati nèka sampèyan mangkèn ta' osa kèr-pèkkèran. Masa' Pak Abdul Hamid nèka mangkèn kalabân èdu'aaghi nèka salamet? Masa' kalabân èsadhâkaè salamet? Ta' osa mang-mang. Pastè. Kaulâ bisa mastèyaghi, pastè salamet mangkèn. Apa-napa pastè salamet? Perhatikan dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi selanjutnya. "Mal mayyit fi qabrihi illa kal ghariqil mutaghawwis. Yantadhiru da'watan talhaquhu min abin aw ummin aw akhin aw shadiqin lah. Fa idza lahiqathu kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha." Rèng matè nèka padâ bân rèng takellem è tasè'. Sè èdhântè' nèka du'a, anèka nè. Sè èdhântè' nèka du'a. Tadâ' polè sè èdhântè' du'a dâri sè odi'. Dâri sèra? Min abin, dâri rèng seppo, mon bâdâ rèng seppona, au ummin, otabâ dâri embu', au akhin, otabâ tarètan, baik tarètan asli otabâ tarètan padâ Islamma, Au shadiqin lah, otabâ kancana sè odi' ghi' enga' pas adu'aaghi. Fa idza lahiqathu, ketika sè sèdhâ nèka pas èkèrèmè du'a para rabu. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha." Du'a sè èkèrèmmaghi ka sè sèdhâ nèka lebbi mabhunga ka sè sèdhâ ètèmbhâng sè sèdhâ nèka ghi' odi'in èparèngè dhunnya bân saèssèna. Pa' Abdul Hamid nè mangkèn nèka ketika èdu'aaghi nèka lho, ca'èpon Kanjeng Nabi lebbi bhunga ètèmbhâng Pa' Abdul Hamid lambâ' ghi' odi'in dhunnya èbâghi èro kadhibi'i, ghâjâ' bân bhunga jhâ' la sadhunnya ro kadhibi'i. Sè pentèng Israel jhâ' bân oro' tako' èbom matè. Lha ajunan mon ta' osa pa' dhunnya, sampèyan èberri'in sa-RW, sa-RT bhâi, pa' èro kadhibi'i. Ghulâ, pa', èberri'i sa-RT. Bu, bingung, tèdungnga èkon sapa kaadâ' kèdhi'. Mon pas èberri'in sa-RW, mon pas sakecamatan, èpakon bân bhunga. Sadhunnya èbâghi èpakon kadhibi'i ka ajunan. Ghâjâ' bân bhunga. Ca'èpon Kanjeng Nabi ghi' bhunga'an orèng sèdhâ èkèrèmè du'a nèka. Dhunnya èbâghi ghâjâ' bân bhunga. Kèng bhungana orèng èberri'in dhunnya bân saèssèna. Nèka ghi' bhunga'an mangkèn Pa' Abdul Hamid sè èkèrèmè du'a nèka para rabu. Torè, Kanjeng Nabi adhâbu, "Ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha," ghi' lebbi senneng. Mon senneng para rabu, maka mafhumnya, ca'èpon na'-kana' ngajhi mantek nèka, nèka mantuk. Dhâbuna Kanjeng Nabi lebbi senneng. Mafhumnya, pemahamannya, mon senneng berarti pastè salamet. Karna para rabu, jhâ' sakènga ta' salamet ta' kèra senneng. Mon senneng, pastè salamet. Karna ta' mungkin senneng nèka abhâreng bân calaka. Senneng nèka pastè abhâreng bân ontong, para rabu. Dhâddhi mon Kanjeng Nabi adhâbu, "Sennengngan ètèmbhâng èberri'i dhunnya bân saèssèna," ta' mungkin senneng mon ta' salamet. Mon Kanjeng Nabi adhâbu senneng, bahkan lebbi senneng ètèmbhâng èberri'i dhunnya bân saèssèna, pastè talazumma, pastè ka'dinto salamet. Mangkana dhân ghulâ mangkèn bâl nyaksè'è almarhum Bapak Abdul Hamid nèka pastè salamet, pastè bhâjjhrâ, pastè dâlem kabâdâ'ân jembhâr è alam barzakh ghârâ-ghârâ acara malem mangkèn. Jelas, jelas. Apa-napa mè' lebbi bhunga ètèmbhâng dhunnya bân saèssèna du'a nèka? Karna sanèka, ghulâ bân ajunan mangkèn lakar sè èkaparlo dhunnya. Mangkana mon èberri'in dhunnya senneng. Kèng ghulâ bân sampèyan mangkèn makè parlo dhunnya, nyarè dhunnya dhibi' nè ghi' bisa. Ghi' bisa ngala' dherrep, ghi' bisa ajhuwâl, ghi' bisa alako ka orèng, bisa. Makè la kaparlo dhunnya, dhunnya ghi' bisa nyarè dhibi' mangkèn. È alam barzakh nèka parlo du'a, sementara abâ'na ta' bisa aghâbây du'a dhibi'. Parlo ghânjhârân, abâ'na ta' bisa aghâbây ghânjhârân dhibi'. Mangkana mon sampè' bâdâ kèrèman ghânjhârân para rabu, ka'dinto kabhunga'an adâ' sè padâ, karna abâ'na ta' bisa madâ' remma. Dhâddhi padâ bân orèng è tengnga tasè' sè takellem. Orèng è tengnga tasè' takellem, èberri'i dhunnya bân saèssèna, bân èberri'i tampar, ango èberri'na tampar para rabu. Èberri'i dhunnya bân saèssèna, rèng takellem, kakè èberri'na sakacamatan bi' engko'. Parcoma makè èberri'i sakacamatan, mon takellem ghâbây napa sakacamatan? Tèra ta' osa èberri'i dhunnya sè mon èberri'in talè para rabu, lebbi bhunga ètèmbhâng èberri'in dhunnya bân saèssèna. Karna talè nèka sè masalamet. Saka'dinto Kanjeng Nabi aghâbây conto. Sehingga kalabân acara mangkèn ka'dinto, orèng sèdhâ nèka pastè salamet. Kalabân du'a malem mangkèn pastè salamet para rabu. Amin. Allahumma. Amin. Allahumma. Jelas, jelas iki. Kèng ta' langkong, kèng ta' langkong. Acara kadhi nèka nèka saè nèka, jhâ' obâ polè nèka, bân taon iyâ polè. Kèng adu'aaghi rèng sèdhâ nèka jhâ' pas karo sataon sakalèyan. Ma' pas orèng sèdhâ èdu'aaghina sataon sakalèyan, ma' orèng sèdhâ èkèrèma sataon sakalèyan, jhâ' ghulâ bân sampèyan sè ghi' odi' nèka la ngakan saarèna ghi' tello kalè. Sapora, iyâ bânnè pas èroholè bân arè, mon pas pangajiân bân arè nèka ghulâ sè cè' bhungana. Ta' ghin molè ghulâ cokop ngèrèmmaghi berkat lèbât JNT. Cè' lagghu' nyosul kok. Kan èngghi nyaman ta' lè-molè ghulâ. Bânnè iyâ holè, duwâna nèka bân bâkto. Maka dhân ghulâ madâpa'a pong tempona temmo enga' samangkèn, pong tempona apolong. Sè andi' rèng seppo sèdhâ, sè andi' kalowarga sèdhâ, bân marè abhâjâng, ajunan ghi' ta' abhâjâng Isya, dhâggi' marè bhâjâng Isya, jhâ' kaloppaè du'aaghi. Lagghu' marè sobbhu, du'aaghi. Lagghu' marè dhuhur, du'aaghi. Mon pas èkèrèm du'a sakalèyan lebbi bhunga ètèmbhâng èberri' dhunnya bân saèssèna, èpakowa jembhâr orèng sè sèdhâ mon pas bân bâkto bi' kaulâ bân ajunan èdu'aaghi. Pas adhâbu, "Ghulâ ta' onèng sè adu'a, Tad." Karna ghulâ bân ajunan mèkkèr mon adu'a kodhu ca' Arab, mangkana ta' onèng. Mon adu'a nangghing ca' Arab, cang pemahaman kaulâ ajunan, maka ta' kèra adu'aaghi mon ta' ngonjhâng ustad. Padahal nabi bâdâ carèta, bâdâ orèng bân sobbhu ka masjid malolo. Tang kanca dâteng rè. Bi' na'-kana' nyegghu kancana polana nè'-kènè' ko'. Apa kaulâ toman pangajiân PAUD, è Ghâgghâr Bhângkalan. Acara imtihan PAUD. Kaulâ kapan acaramah, na'-kana' sè nè'-kènè'an PAUD, ongghâ kabbhi ka attas. Bâdâ sè maèn bung-palembungan, ngara kaulâ nyegghu siswa anyar. Bi' kaulâ kabâlâ, makè nè'-kènè' jhelling, Cong. Mon abulu rè towa, ca'na kaulâ. Iyâ rè, iyâ rè, yo, rè, yo, rè. Hahaha. Repot, ya, anu, tuan rumah nèka. Tuan rumana abulu. Sapa sè jhâwâb tuan rumana abulu? Apa sè nga' rembi', Bu? Nèka mon rembi' lekkas marè nèka. Jhâ' rèng ghellâ' bu ajhân. Insyaallah ajhânna aghellâ' ghu'-lagghu' bhâi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi kaulâ bân ajunan kan mèkkèr kala ta' adu'aaghi sè sèdhâ, polana adu'a nèko kodhu ca' Arab. Pemahamannya sehingga mon ta' ca' Arab, ta' adu'a. Dhâddhi sè adu'a kodhu marabu kèyaè, marabu ustad. Nèka pamikiran sè kalèro. Dhâddhi pandâ bân orèng nèka bân sobbhu bhâjâng ka masjid, bân sobbhu ka masjid berjamaah tok. Tatangghâna tèghâ ghetton, "Enjâ' kakè, Ka', kèng hebat ongghu, Ka'. Jhâ' bân sobbhu berjamaah tok." Nyambit ko' bânnè kèng hebat, Lè'. Arapa, Ka'? Lo' apal qunut. Dhâddhi engko' mon sobbhu jhâ' kala ka masjid, mon abhâjâng kadhibi' jhâ' lo' tao sè akunut ko'. Mon ka masjid kan tinggal amin, amin. Amin. Apa jhâ' macem-macem, ka kunut nèka bânnè karo sè ngodâ, makè sè towa bânnya' ta' apal, Ka'. Bâdâ tor kadhâng kunut makè apal bunto' padâ kabbhi. Allahumma hdini fi man hadait, wa afini fi man hadait, wa tawallani fi man hadait, wa barik li fi man hadait. Mon hadait kabbhi makè 1000 apal ghulâ. Dhâddhi du'a nèka lo' kodhu ca' Arab. Ajunan ghân mangkèn rèng onèng ghân mangkèn, temmo enga' maksodda. Mon sè onèng kan bâri'-bâri' kèng mangkèn temmo enga' polè. Torè bân lastarè bhâjâng, jhâ' sampè' ta' adu'aaghi. Angka' astana, tèghâl ta' osa ca' Arab. Ngangghuy ca' Mekkasân. Ya Allah, rèng seppo lakè' ampon wafat, rèng seppo binè' ampon sèdhâ. Dhân ghulâ anyo'onnaghina sapora rèng seppo duwâ'. Manabi bâdâ dhusa sè ghi' ta' èsapora, sapora'aghi. Manabi rèng seppo duwâ' errohna è alam barzah, bâdâ è jhurâng sè èmondhuttaghi dhâri jhurângnga naraka. Angkèsaghi, ya Allah, angka'aghi, allèyaghi dâ' ka kebbhunan sowarghâ. Mon la errohna rèng seppo duwâ' dhân ghulâ è alam barzah bâdâ è kebbhunan sowarghâ, tamba'aghi kanè'matna, ya Allah. Bherri'aghi kanyamanan sè sajân abâ-tamba. Sanèka cokop, para rabu. Tèghâl to sareng madhengdheng, "Allahumma ing Allah," dhâggi' madhengdheng-madhengdheng teppa' ka duwâna Petra sè èbâca. Jelas-jelas ènggi. Du'aaghi, tèghâl. Yuqbalu min ayyi fahin. Lèsan napa'a saos adu'a nèka ètarèma. Lèsan napa'a saos. Ta' kodhu ca' Arab, cuman memang dianjurkan menggunakan bahasa yang bahasa itu digunakan Nabi Muhammad. Lebih-lebih dianjurkan menggunakan doa yang doa itu pernah dipanjatkan sareng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Ènggi, tapè ta' mon apal, mon ta' apal. Apal lagi, pas takalèro. Tèghâl ca' Madhurâ bhâi, pala Madhurâ. Ya Allah, dhân kaulâ nyo'on sapora, bân nyo'onnaghina sapora orèng seppo. Pala sampèyan rèng Madhurâ, rèng Sorbhâjâ. Ya Allah, sadurungè bhâdhân kaulâ nyo'on pangapunten. Sorbhâjâ, pala sampèyan rèng Cèna. Lè'-bilè' bicong lilingè sancang, dè'. Adhu, mancing-mancing. Nah, India, India. Ma' ètemmo jhâ' ponakanna Salman Khan dinna', dè'. Ngocol-ocol. Mon pas èocol buru, sapa sè mèghâ dhâggi' mayu? Sè pas ro ocol-ocol, dè' iyâ, yu. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon. Dhâddhi, sederhana untuk membuktikan ma' rèng sèdhâ nèka salamet. Salamet jhâ' Kanjeng Nabi sè adhâbuwâghi. Mon la Kanjeng Nabi sè adhâbu, èpakowa ca'èpon Allah, "Wa ma yantiqu 'anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." Mon sè adhâbu nèka Muhammad Rasulullah, pastè teppa', pastè bhendher. Apa napa sabâb? "Wa ma yantiqu 'anil hawa," sè dhâbuna Kanjeng Nabi nèka tadâ' sè dhâri abâ' dhibi'. Setiap dhâbuna Kanjeng Nabi, setiap lakona Kanjeng Nabi, nèka tadâ' sè ombâr dhâri Ghustè Kanjeng Nabi. "In huwa illa wahyun yuha." Setiap dhâbuna Kanjeng Nabi nèka wahyu dhâri ajunan Allah. Mangkana, para rabu, mon Nabi Muhammad sè adhâbu, "Kanat ahabba ilaihi minad dunya wa ma fiha." Mon la èdu'aaghi, lebbi senneng ètèmbhâng dhunnya bân saèssèna. Ka'dinto pastè salamet, karna Kanjeng Nabi sè adhâbu, bân dhâbuna Kanjeng Nabi nèka ta' toman kalèro. Sèttong, du'a. Nomer duwâ', Kanjeng Nabi adhâbu, "Awis shadaqah." Otabâ sadhâkaè. Dhâddhi èdu'aaghi salamet, otabâ ta' èdu'aaghi èsadhâkaè, nèka padâ salamet, para rabu. Lha, mangkèn nèka bâdâ kabbhi. Sodakona bâdâ, du'ana bâdâ, pas sadhâkana ta' gung-tanggung, pas èberri'i ghân sapalastik rajângan, pas ghi' anyar nèka, wuh, bânnè karo cellep, gumigil. Ongghuwân nèka, ongghuwân. Ta' kèng polana ghulâ bân ajunan, ghi' jhâ' alamma laèn, Ka'. Alamma ta' kèng polana laèn. Ta' kèng polana ghulâ bân sampèyan mangkèn nèka bâdâ sèttong alam, alam dhunnya. Alam dhunnya nèka ghulâ bân sampèyan jhâ' lakar ta' parlo ka ghânjhârân. Ta' parlo ghânjhârân. La sè sèdhâ nèka ta' parlo ka dhunnya, sè èkaparlo ghânjhârân. Bhâji' lambâ' è lem tabu', napa sè èkaparlo? HP. Kè napa HP? Napa sè èkaparlo bhâji'? Parlo TV? Ta' penting TV. Parlo pèssè? Ta' paraddu pèssè. Parlo napa? Parlo bujel karo. Bhâji' kan karo parlo bujel. Karena bhâji' nèka kan mengkonsumsi darah itu kan melalui ari-ari kan. Kan lèbât nèka, dhâddhi bhâji' nèka sè parlo karo bujel. Lahir ka dhunnya. È lem tabu' sè èkaparlo bujel. Pan lahir ka dhunnya bujel sè èbuwâng dâ'-adâ'. Apa napa? Laèn alam pon. Jhâ' rèngan mangkèn alam dhunnya, yâ dhunnya sè èkaparlo. Ghânjhârân, ta' paraddu mangkèn. Ta' paraddu ghi' nèngan. Jhâ' rèngan bânnè alamma ghânjhârân, alam dhunnya. Mangkana sè paraddu mangkèn dhunnya. Bujel ta' paraddu, sè paraddu ghânjhârân. Ghi' ta' paraddu, ta' parcajâ. Ngoddhi sampèyan ka toko marèna. "Bu', bherrâs 2 kilo, majârâ tahlil kèdhi'." Tandhâ. Mangkana ghulâ bân sampèyan mangkèn ka ghânjhârân nèka sengka, polana ghânjhârân ghi' ta' èkaparlo. Dhâddhi mon karo kabâlâ, muslimin muslimat torè berjamaah sholat, ghânjhârân èpon 27 dârâjhât. Parcoma makè kabâlâ 28. Apa napa? Ghi' ta' èkaparlo. Bhâjâng sobbhu berjamaah, la atau walau habwa. Jhâ' sakènga tao ghânjhârânna sobbhu berjamaah, makè tadâ' sokona aghârsot ka masjid. Ghulâ bân sampèyan polana ghi' ta' parlo ghânjhârân, bhunten ta' parlo. Coba, rèng bhâjâng sobbhu berjamaah nèka jhâ' berri' ghânjhârân. Pengumuman, pengumuman, pasèra sè abhâjâng sobbhu berjamaah ka Masjid Arè' Lancor, maka palèmanna bhâkal èberri' pèssè 3 juta'an. Billahi, makè dâri Bhângkalan rombongan bhâjâng ka Mekkasân. Abâ' tang ètepènè BLT sè soghi adhaptar malarat sampèyan. Ètepènè BLT jhâ' makè sè soghi adhaptar malarat. Wah, 3 juta. Apa napa alamma? Kèng saamponna sèdhâ ghulâ bân ajunan, bujel ta' paraddu, dhunnya ta' paraddu. Apa napa? Alamma ampon bânnè alam dhunnya, ampon alam barzakh para rabu. Mangkana ca'èpon Kè Syair, "Ana' bân binè akompol, bhâlâ sè jhâu èsosol, èsabâ' ka lèncak bungkol, ka kobhurân mayyit èpèkol. Dhunnya bânnya' tadâ' sè nyanthol, èdina ètorot bungkol. Marghâ dhunnya mayyit ètokol, ana' arebbhu' colo' apol." Ta' paraddu mon la sèdhâ, mangkana bhâji' nèka bhidhâ. Bhâji' nè mon lahir kan meregghem, kan? Persis èko. Sapa sè ngoca' persis, jè? Rèken ko' èkabâlâ rè'-kèrè' rèken. Lè kan èngghi, kan? Bâji' nèka para rabu mergem, mè' mergem ca'èpon ulama. Manossa nèka tabi'atta terro èkadhibi'na kabbhi, terro nya'-bânnya'na kadhibi', terro èkollèya kabbhi. Kan nèka sèpatta manossa. Mangkana bâji' nèka lahir pastè ngoca' polè. Tapè matè manossa, tèngghu. Ketika matè bâdâ mayyit mergem? Adâ' mon ta' kèng matè atinju polana. Bâji' matè nè pagghun sanèka para rabu, tanangnga nèka leppas, mè' leppas. Ternyata dhunnya bâri'-bâri' sè dâgghâ' ta' nyapo abhâjâng, dhunnya sè dâgghâ' akatokar bân tatangghâ, dhunnya sè dâgghâ' ta' sarmo, ternyata ta' paraddu mangkèn èdina'aghi. Mangkana Nabi Yakub nèka lambâ' toman ètamoyè malaèkat. Malaèkat rabu dâ' ka Nabi Yakub, Nabi Yakub mator, "Atazuru am ta'khudh?" Sampèyan kanto nèka napa kèng ngalèlènga, napa kèng ngala'a nyabâ ghulu? Napa kèng ngala'a nyabâ ghulâ? Bhunten, ghulâ kèng ngalèlènga. Oh, anu ghi' ghu'-lagghu' mon bâktona ghulâ nyabâ èdhâbu', jhâ' kor dhâbu'. Bherri' kabhâr ghâllu. Ghulâ la bisa yap-siyap. Dhâddhi kabâlâ dhi' jhâu kassa kabâlâ ghâllu. Nèka ca'èpon Nabi Yakub, kabâlâ. Jhâ' pas kor-mokor dhâbu ghu'-lagghu'. Oh, èngghi, yang malaèkat. Saamponna bâkto abit, malaèkat abâli polè. Dhâddhi ca'èpon Nabi Yakub, nèka kèng terro ngalèlèng, nèka jhâ' neng la bâdâ parjhânjiyân bâgi dâdâ. Sampèyan ngalèlèng mangkèn. Enten, ghulâ mangkèn terro nyabâna sampèyan. Wah, ma' ro-moro ngala'a nyabâ ghulâ, kan la marè kabâlâ ri'-bâri' mon ngala'a nyabâ bherri' tao ghâllu. Asoradhân ghâllu, bherri' sorat ghâllu, jhâ' kor-mokor dhâbu, bherri' surat pemberitahuan ghâllu. Ada surat pemberitahuan baru nèka. Bâ, jhâ' ghulâ la marè bherri' sorat ka sampèyan. Coba tèngghu, bârâmpa ca'dhi' ghulâ, kèng ta' lem èbukka' bi' sampèyan. Ta' lem centang biru nèka. Bâ, kamma soratta sampèyan, jhâ' tadâ' maso'. Bâ, ma' ta' maso'a, Nabi Yakub. Coba, lambâ' obu'na sampèyan nèka celleng, kan aobâ potè mangkèn. Nèka sorat dâri Pangèran, tandhâ ma' lè mèkkèr bahwa sampèyan nèka la para' ka matè. Potè-potè. Kanto jhâ' pan potè paèdhâbu, adâ' celleng ètto. Ngabâdâ sè èjhâ'. Malarat sè matè aghi. Èkèn malaèkat èkala kalebbi' semmèr jâ. La lambâ' sampèyan nèka kan ghighina ghenna', mangkèn kan karè tello' ghighina. Nèka tandhâ sorat dâri Pangèran jhâ' sampèyan nèka para' ka matè. Lambâ' sampèyan kolè' nèka alos. Wuh, bilâ binè'-binè', los ning, sala alos konèng. Mon bâdâ lala' nègghâ' ngalosot ka bâbâ. Tanggi, kan? Kèng mon omor 90 makè abeddhâ'-beddhâ' nyelkèt karo kèrong kabbhi dâi. Mon ghi' omor 20 ro, ya Allah, "Masya Allah, cantiknya." Kan dâ' iyâ? Paling tercantik sedunia, luar biasa indahnya, tiada yang cacat dan tercela cantiknya. Iyâ, mon omor 20, mon la omor 90, adâ' balakè' bânnè alagu ngajhiyâ. Wajahmu dulu berseri-seri, senyummu dulu manis sekali, kok. Tetapi kini kèrok kakabbhi, bahkan gigimu tinggal sebiji. Ta' bisa, Ka'. Hah? Ah, ta' onèng ghulâ, ghulâ. Insaf ghulâ. Bilâ padâ ngakoca'an potè, dhâ' mènta lagu India. Arapa jhâ' mènta lagu Magadir, dhâ' iyâ. Bilâ padâ ngala' sè kotrè ngarap, dhâ' iyâ, bâ, ghi' mènta lagu. Lambâ' sampèyan nèka sowarana tennyeng. Oh, mon ghi' omor 20, dhâddhi pembina upacara. Kepada pimpinan upacara. Hormat! Gerak! Kan dhâ' iyâ, mon. Hah, coba nyarè ghi' sè omor 90. Kepada pembina upacara. Hormat. Porana. Apa manossa jâ mon la towana, lo bisa aobâ, Cong. Oh, mon ghi' ngodâ cang ghellâ' binè tong duwâ', binè duwâ' tello' abbo, mon la omor 70 bâdâ nyaghi, ghi' lebur, bâ, porana. Mon la towa jâ na' karo karè tek-kettek, Cong. Kettek-kettek lo bisa. Para rabu, dhâddhi kaulâ bân ajunan ka'dinto. Alamma mangkèn sè ta' padâ, alamma sè laèn, kabhutowanna sè ta' padâ. Orèng sèdhâ nèka coma duwâ' nèka sè èkaparlo. Coma duwâ' nèka sè èkabhuto. Sèttong du'a, nomer duwâ' sodako. Aslina bânnya'. As-Sayyid Muhammad ibn Alawi ibn Abbas Al-Maliki nèka nolès kètab khusus untuk masalah nèka. Nyamana kètab Tahqiqul Amal fima Yanfa'ul Mayyit minal A'mal. Karna lakar mayoritas kan è Mekkah nèka kan Wahabi, ta' kasokan dâ' ka ngèrèmè ghânjhârân, maca Qur'an ta' kèngèng. Akhèrra As-Sayyid Muhammad ka'dinto para rabu, salaèn ngarang kètab, nolès kètab Mafahim Yajibu an Tusahhaha, nolès kètab khusus terkait masalah ngèrèm ghânjhârân dâ' ka orèng sèdhâ, sè kètab panèka èparèngè asma Tahqiqul Amal fima Yanfa'ul Mayyit minal A'mal, bahwa sadhâjâ ghânjhârân, du'a, sadhâjâ pamaosan Qur'an, ihda'us tsawab, tahlil, pembacaan Qur'an, sadhâjâ sè èkèrèmmaghi nèka dâpa' para rabu. Nèka dhâbuna As-Sayyid Muhammad ibn Alawi neng kètab Tahqiqul Amal. Hadis lengkap, ayat Qur'an lengkap, bahkan pendapat sè èkutip è dâlem nèka bukan cuma pendapat ulama kalangan kaulâ bân ajunan, mengutip pendapat dari Al-Imam Ibnu Taimiyah sareng pendapat Al-Imam Ibnul Qayyim Al-Jauzi. Sè ka'dimma Imam Ibnul Qayyim Al-Jauzi dan Imam Ibnu Taimiyah ka'dinto ulama yang biasa dijadikan rujukan oleh kalangan-kalangan Wahabi. Tapè bhunten, nèka jhâ' masalah pendapat, adhâbu dâpa', ya atorè, adhâbu ta' dâpa', ta' ponapa, biyasa, bhidhâ pendapat sanèka biyasa. Kaulâ bân ajunan kodhu salèng ngarghâi. Dhâddhi, sè kasokan sè apendapat dâpa', torè atahlil. Sè pendapat ta' dâpa', ta' osa tahlil. Dhâggi' mon sè dâteng molè, berkaddhâ pènta kan nyaman sanèka. Ta' osa tokaran, ta' ènggi? Sè kasokan qunut, ya atorè aqunut. Sè lo' kasokan aqunut, ta' osa aqunut. Karna padâ bhendher, sè aqunut bhendher, sè lo' aqunut bhendher. Sè lopot, sè lo' abhâjâng sobbhu rowa. Ènggi. Kan sanèka kaulâ bân ajunan. Dhâddhi ta' osa patang atokar marghâna ka'dinto, pon. Lah, iyâ la nga' Gus Dur, Gus Dur nèka la ta' wet-ruwet. Bos, orang Madura itu kalau ada orang mati dikirimi Fatihah, èkèrèmè Yasin. Masa' dâpa' rèng matè èkèrèmè Yasin? Jâwâb bi' Gus Dur, "Dâpa'." "Ma' ètemmo jâ' dâpa', Gus?" "Engko' mon ngèrèm Yasin ta' èpabâli rèya." Nèka dhâbuna Gus Dur. Ta' wet-ruwet, ta' osa kar-katokar. Abâ kan ènggi, Ka'. Makè ulama fikih kaulâ bân ajunan ghu padâ pendapatta. Biasa, beda pendapat itu biasa. Kita lanjut setelah yang mau lewat berikut ini. Pola lèbât polè. Allahumma sholli ala Muhammad. Beda pendapat nèka wajar, bân kodhu beda pendapat. Jhâ' rèngan ijtihad, mon ghu ijtihad kan pagghun ta' dhâ-padâ, ta' ènggi, Ka'? Ta' dhâ-padâ. Manossa nèka ta' dhâ-padâ. Fikih, wuh, fikih nèka cem-macem. Ca'èpon Imam Malik neggu' ka rèng binè' ta' bhâtal. Ca'èpon Imam Syafi'i neggu' ka rèng binè' aodhu' bhâtal. Padâ buwâ bhendher kabbhi sampèyan. Kan ta' mungkin bhendher kabbhi nèka. Pastè bâdâ sala sala sèttong, kan? Sèra sè sala? Ta' onèng. Tapè umpama bâdâ sè sala, sala sèttong dâri pendapatta imam, èpakobhi dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Man ijtahada fa ashaba falahu ajrani, wa man ijtahada fa akhta'a falahu ajrun wahid." Orèng sè ijtihad ngangghuy èlmo pon pas teppa', duwâ' ghânjhârânna. Ghânjhârân ijtihad, ghânjhârân teppa'. Sèra sè ijtihad pas sala, sèttong ghânjhârânna, ghânjhârân ijtihad. Mon sala mè' ghi' èghânjhârâ. Dhâddhi, antara sè bhendher bân sè sala pagghun ollè ghânjhârân, para rabu, karna ampon mengikuti tatanan ajaran Islam. Kaulâ bân sampèyan sè nyaman, pas. Noro' sèra, noro' Imam Malik, saè, noro' Imam Syafi'i, saè atorè. Justru ajunan mon atawaf, umroh ghu'-lagghu', pas noro' pendapatta Imam Syafi'i, ta' dhâddhi tawaf sampèyan. Ta' bisa, pas aodhu' ètto. Lo bisa, jhâ' rèngan sakejjhâ' nyeddhing, sakejjhâ' nyeddhing, ka' bânnè ka apolong lakè' binè'. Ontong bâdâ pendapat sè laèn. Kaulâ bân ajunan bisa noro' pendapatta Imam Abu Hanifah. Bisa ngèrèng pendapatta Imam Ahmad, sèra, Imam Maliki sè adhâbuwâghi, mon ta' kalabân syahwat nèka ta' bhâtal. Saè pagghun tawaf. Kaulâ ketika tawaf, noro' pendapatta Imam Abu Hanifah. Dhâddhi saè wudhu kaulâ ta' bhâtal. Mon noro' Imam Syafi'i ta' dhâddhi tawaf, para rabu. Jhâ' rèngan lakè' binè' acampor. Mala 2014 kaulâ ketika atawaf, pas èkèpè' bi' janda kaulâ. Bangla, long-cellong jor-ajor. Ghulâ tèmon topa èkèpè' è adâ' bang labinè èrèng, ya Allah. Jâ-rajâ, po-lempo, mello bâuna. Iyâ, jhâ' rèng atawaf nèka mello, para rabu. Apa ghulâ onga' ka adâ' loros ka bengkong, atolè teppa' kèpè'-kèpè'. Iyâ, ding Ka'bah, ghulâ tako', ya Allah, sapora'aghi, ya Allah. Sapora cang ghulâ, palèng ghulâ sè ngapidato ampo akantha janda, sapora'aghi. Ghulâ marè nèka para rabu pas ambu, bân apidato lo' toman nyarèyan janda. Mangkana mangkèn ghulâ nyarè paraban. Dhâddhi, Hah? Dhâddhi ajunan, omro ajunan. Ngèrèng pendapat Imam Abu Hanifah langkong saè. Kèng cara wudu ta' padâ. Manabi Imam Abu Hanifah nèka aèng kodhu dâteng ka bâdân, ta' ollè mon bâdân dâteng ka aèng. Madzhab Syafi'i awudu acangrep ka lem aèng kan essa wudu kan? Mowa cangrep ka jeddhing kan essa kan? Tanang cangrepaghi ka jeddhing kan essa. Imam Abu Hanifah, ta' kèngèng, kodhu aèngnga dâteng ka kolè', ta' ollè kolè'èng dâteng ka aèng. Sèttong. Nomer duwâ', Imam Abu Hanifah nèka kodhu rubu'un nasiyah, saparempa'an bun-embunan otabâ saparo cèthak pon sè palè, otabâ langkong aman sampèyan. Imam Abu Hanifah nèka ma'lè ta' mangmang sampèyan, la langsung tanang beccai bâri' aèng, pas beccai kabbhi. Sanèka. Dhâddhi carana awudu Imam Abu Hanifah nèka kodhu aèng sè dâteng ka bâdân bân cèthak nèka. Mon Imam Syafi'i kan sabâ' ka aèng, sabâ' ka cèthak nèka essa pon. Mon Imam Abu Hanifah nèka ta' essa. Dhâddhi wudu kodhu noro' Imam Abu Hanifah, mon bâdân la noro' Imam Abu Hanifah. Tawaf, tennang-tennang ghulâ bân ajunan. Makè seddhing rèng binè', tao napa, mala nyarèyaghi bi' ghulâ pola bâdâ rèng binè', padâ iyâ'aghi. La andi' SIM ghulâ. Surat izin menyentuhmu. Dhâddhi, justru kalabân bhidhâ pendapat nèka sajân saè. Bânnè sajân atokar, tapè sajân lengkap. Kembhâng nèka, rè, para rabu, lebur ta' kèng polana ana-bârna nèka. Kembhâng nèka ghântheng. Polana ana-bârna, kan? Ghi bâdâ mèra, bâdâ potè, bâdâ biru, pas lebur. Mon pas potè kabbhi bân kabhungkana, ghu lebur nèka. Padâ pendapat nèka. Dhâddhi, ketika ta' padâ pendapat, ta' osa patang co-ngoco ka sè laèn. Justru saling alengkapi ghulâ bân ajunan, saling menghargai pendapat orang lain. Tanang nèka bisa samporna ta' kèng polana ta' dhâ-padâ, bâdâ polempol, tonju', tonju' tengnga, tonju' manès, bâdâ thèk-kenthèk. Coba mon pas kodhu padâ, toman mèkkèr ghulâ bân ajunan, mon lèma' nèka èssèna polempol kabbhi. Arè polempol, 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 polempol. Paè padâ ma' mon la polempol kabbhi arè. Gara-gara ta' padâ, al-ittihadu yujidul quwwah wal quwwatu tudminun najah. Gara-gara ta' padâ pan èpapolong, pas lengkap, pas kowat. Nèka mon karo sèttong, karo maghiliyâ ka moso nèka. Mon èttong, kèng mon duwâ', yâ ghiliyâ kèya. Kèng, jhâ' ghellâ'. Kèng mon lèma' para rabu, rè bherri'i lèma'. Mara. Ayo. Mènta'a masakè' apa kobhurân? Nèka. Mangkana ketika ta' padâ nèka, tèghâl ta' osa patang co-koco. Bâdâ sè ta' padâ pendapat, tèghâl. Sè kasokan tahlil, yâ torè tahlil. Sè lo' kasokan, torè lapang dâdâ ghulâ bân ajunan. Sè bhender, bhender kabbhi para rabu. Ta' osa pang-ghâmpang ngoca'aghi orèng nèka calaka, orèng nèka sessat. Karna ta' èpangghi mangkèn sè kemma sè bhender, sè kemma sè teppa'. Lebbi aman ngabâlâ bhender kabbhi. Meskipun sala, mon èkabâlâ bhender ghulâ bân ajunan aman è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Palegghâ dâdâ makè ta' padâ. Nèka saè sanèka kan, ghi? Bâh, nèka sè lèma' nèka. Kan ta' padâ nèka. Tapè, "La tahtaqir man dunaka falikulli syai'in maziyah." Makè ta' padâ jhâ' co-kocowan, jhâ' la'-nyala'aghi nèka makè ta' padâ bâdâ faidana. Polempol nèka pandâ' para rabu. Kèng makè palèng pandâ' jhâ' co-koco. Nèka makè pandâ' tugassa molja. Buktèna, Kèyaè rabu ghellâ'. Ajunan rabu, Kèyaè Haji, sèra? Kèn, ghi' tèngghu. Ajunan rabu Kèyaè Haji Muntaha Omar, Kèyaè Haji Adnan Baisuni, Kèyaè Muhammad Khotib, Kèyaè Mambaul Irfan, Kèyaè Muhammad Laili, Kèyaè Anwari, terros Kèyaè Rofi'i. Nèka sè rabu ngangghuy nèka ghellâ'. Nèka makè dâ'-pandâ' tokang ngaterra kèyaè nèka. Ngèrèng, Kèyaè, ngèrèng, ngèrèng, ngèrèng. Makè pandâ', jhâ' co-koco makè palèng pandâ'. Kèyaè mon rabu nèka sè ngater. Nèka palèng rènjhâng. Kèng makè palèng rènjhâng jhâ' pangater kèyaè nèka. Dimma jeddhing, Cong? Ka lao', Kèyaè. Pas pèngo ka tèmor. La ngoddi deh, mon ta' èpothèk. Ta' èpothèk lè'èrra bi' Kèyaè. Apa kan èngghi? Mangkana sampè' bâdâ dhâbuwân, "Tiap perbedaan di antara insan justru menunjukkan keadilan Tuhan. No? Kan sini kan? Karena kalau semua kerja kantoran, pasèra sè ajhuwâlâ acan? Dhâddhi, èpata' padâ nèka lakar bi' Allah, èpata' padâ. Ma'lè dâ' remma, ma'lè patang parlo, ma'lè patang bhuto. Dhâddhi penceramah kabbhi, sèra sè ngèdingngaghi? Ta' bisa. Mangkana ghulâ madâpa' è man-ka'dimman torè. Bhidhâ nèka bânnè untuk saling atokar, tapè saling melengkapi. Sebagaimana kita melihat pelangi, bagaimana indah karena warnanya berbeda-beda. Ketika disatukan, itulah kesempurnaan yang diciptakan. Oleh karena itu, kita antara Islam sesama Islamnya ada perbedaan pendapat, mari kita bersatu. Bersatu kita teguh, bercerai kita kawin lagi. Sehingga Merrè' ko'. Pon paham, paham, ghi? Jadi sè èpadâpa' nèka, samoghâ'â padâ dhâddhi lan-jhâlân salamet. Samoghâ'â padâ dhâddhi lan-jhâlân bhâjjhrâ. Pon, sajjhâm la. Korang ngonjhâng polè. Bâi patoto ka mangkèn ghulâ nèka ghi' ngallè. Korang kè, korang kè dâ' remma. Sèra sè adhâbu tambâ'ânna. Maju, Ka'. Torè sè adhâbu. Nah, sè adhâbu tambâ'ânna jâ marè pangajiân molaè dâ'-adâ' jâ, Ka'. Tambâ'ân. Ghulâ. Kenapa? Ongghi. Pas salametan polè. Dhâddhi ghi' 2 jhâm aghi' ghulâ ceramah nèka. Allah. Pas karuniane bahas polè 3 jhâm arè. Pentong arè bu kenapa? Ghulâ nèka aslina malem mangkèn pangajiân è Nongkèsan para rabu. Tadi bâkto dhuhur di Dungkè', bagian paling timur Madura, di kanto parjhâlânan 2 jhâm. Dhâddhi, dâri ka'dissa kalowar pokol 4, ca'na ghulâ seddheng dâ' ka Nongkèsan. Pas maso' undangan è kanto bâkto maghrib. Ghulâ nèka sè terro dâpa'a kanto nè sampè' mangkèn maghribbhâ ghi' ta' abhâjâng ghulâ nèka. Karna mon ghi' ambu abhâjâng, ta' nyapo' kanto ghulâ. Ta' nyapo'. Kadhârina santa' di Dungkè' ka kanto sè tako' ta' nyapo' nè haram ebbâna mobil tèghâ bunter. Lanjhâng dâ' remma kakè, Bu'. Enjâ' mè' konèk langsung tar ka lanjhâng, jhâ' ngoca' thak-kothak arapa kakè, yâ. Oh, kok ngelek. Langsung tar ka lanjhâng, aè, kok. Jhâ' adhâbu thak-kothak dâ' kan, Bu'. Pon. Dhâddhi, salamet ghi, kalabân èdu'aaghi salamet ghi. Kalabân èsodakowè salamet èngghi. Bahkan untuk ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah bânnè coma du'a, bânnè coma sodako, tapi ihda'us tsawab, èkèrèmè ghânjhârân para rabu. Èkèrèmè ghânjhârân. Yang mungkin sebagian ada yang menyatakan tidak bisa, tapè As-Sayyid Muhammad nèka jelas neng kètab, dalil Qur'anna bâdâ, hadis bâdâ. Bân kaulâ bân ajunan termasuk ngèrèng pendapat sè dâpa' ka'dinto. Dhâddhi, mangkèn nèka kalabân abâdâ acara haul nèka dhâddhi lan-jhâlân salamet bhâjjhrâ sè sèdhâ. Kaulâ bân ajunan ketika sèdhâ mandhâr bi' na' poto padâ èdu'aaghina jhughân. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Nyo'on sapora, bânnya' aghâjâ' bhâghellâ', ghi' bânnya' acarana, Ka', ghi' bâdâ sholawat qiyam, ghi' rèng-sabhârâng. Ghulâ kèng èpakaadâ' polana ngallèya. Dhâddhi, nyo'on sapora, sambi aghâjâ' bhâghellâ'. Khudz ma sofa wa da' ma kadar, bânnè kèng tara aghâjâ', kèng mon ta' èghâjâ'i tako' tobuk sampèyan. Dhâddhi sambi èghâjâ'i. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.